Дәһрилеккә күскән разибәндә, заманында кылган дугалар, шулар гына һиңә тиеп язган байгыш кына шигырьләрдә аңлар. Һиңә укыганда балкый ине, һөю тураһында кыскырып, шигырьләрнең һәрбер һүзе, өне, камил кеүек ине юлдары. Әле бакһаң, бер килбетһеҙ, көйһеҙ, һүҙтеҙмәһе булган ул икән. Нинде хистәр ҡулды йөрөткән бит. Хәҙер килеп һинһеҙ көн итәм. Шиғыр яҙып, һөйөү аҫрау мөмкин түгел, әйе, билдәле. Яҙылдылар бит һуң, нишләтәйем? Шытып сыҡты, гөлдәр шикелле. Хәҙер һиңә улар кәрәк түгел. Кәрәк инеме икән, ғөмүмән? Етем шиғырҙарым, кисерегеҙ, иттек һеҙҙе икәүбеҙ, әрәм.